TV skania TV yao na boigo onjore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi ine Ndizi TV obwensu vuomogusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya Nayaeteire Mwancho murigereria bunarina gotebetie wiki ya eta ngankwirana na arenge gochase enka yabo Eunice aiga ase ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii na ndamaiga na iranire egera tukoro mugano rioye nganararia ya Nayaeteire gocha sobugima bwae urochonchukananire chinyagitari agupimwa gosakorengwa kuri ndoburoire mbori gotoka somoberoye kuri ndekero kumurigereria abakoranga na igwete bobe asomoberoye asiikireta kaenda mbaka sabi gusasaba pasta bali bagusaba bakumurusie ebintu asomoberoye akurusiwe gesanko kieri korominyo mwanchu murigereria egasi enkongegima karibu na ende Eunice ndochenga no mugimore na ndokururi tukorire asante wana na batoko genderera etwigete nga mo pasta koro yugis matali akakosabera akarusige ntenda egentegi karage describe ngo ngaki kyarenge gentekyo kiarenge nyamengondo wana karando usetirende najite nkairana litkoliko bwatia agante byogo chamambi naria manganara makongu yebona ngache ngaendo saa 12 gachia mambi agante ibeka marunse ngo sabere ngwanyorete 500 echi agotebete ngo ikoche na 500 na nduche na anti yao na nyorete kagenda bono no mugakone agante bia tugama agate mugakona agatenena agante ya emiami agate mugakone tabase ko miami chenga miami kaigune mbeo getego chaiga so mutu mbeo getego so ingia gente kikamanya gocha giga kanse ngapo kare gente kiya kanse ase kara ya rengabu mo pasto yo akaya na gaitege koe ya kara sabasigika agante bitenena gatenena agante ya kwa imani ya Yesu tapona kamata ya amen agate yo mugakone kwanya korore bikona kamata biya ya pasta kamata ibano ntagete onta yegente kekerensa kwanya korore gente kengamneke ngaya inche na kareta yaya inyongo nere eri yakare ebwata amate yare korugose negetega getega ebekire bintu imebikunekire neguni guni enyamanire kobeku chibando bono akagesuma igagochigesieri agantebia bintu inabibekire nkari bikunya gogochando kunya gotambuka amanya gante bono na indo mochando bwate asomobere bintu mbire obekire asomobere bono na bibita keire bwacha kire wiki nanya gokorusi kabaginko enda kera Jumamosi ebi egetege kiga kia tuka bintu kibya boira seguni yo wateba bintu kibimwa biruse timi mukara bono bintu ebi na ari kogani ko birora senginjo neroreire bikone karora ginko gani ko birora na banda stoke senginjo umuchando yo ninje mbwate na yo buguriti bono yatakeire yari gotoka gosomoga kone no mole murenge na bari ko birora lakini bono gari ngo muoba nera taligiririti asenginjo konye mama muoba nero eteire mechando gwika turasema muoba nero rankunirake bono pasta agateba bono muchando yo norore ngomana nasebiri byabekire ande bono ebibwata muchando nebyo mubere ndoche ngabyamenyire emyaka ateba bono karongo amasabana kontebya igotumire amachini amenyire emyaka emenga so mubere bono akamanya kontebya nabo koigu chinsagetore buya chinsagetore bobe ose nabo kwanda nyagitari buruire bobe wabura
bono ngateba ngamutai pastor aro natemire chinjira chionsi tindanyora bomaene onya gwatebire bomaene no bore igaiga tiga Nyasaye akoro gwanja kwaye mbwene bono igaika Jumamosi wiki eriende nari nachieta aroro otaraenda ebintu ebi no mwabutiga mwa pastor seng'encho mwataite kubirigereri ebintu ebi no byatigarete mwa pastor igaika bono Jumatano yemo ngoko yane njari ngarore igasira igo jinsa chia maragoba kara ngoko yesirete kang'ia koigu bobe omoyo gantebia ngoko yeteriri na gento kende teriri gose na gesimba moiko kandange ngoko yairu yachikokorerwe style gete ngakira pastor simi ngamatai pastor na igure bobe mono agante imambio boke getuko yetache kitorore nande muchandoki kaboke getuko ngo ikarora ogante ibeka marumse ngo sabere una bege tamasabo kamanya kumusengo keria esa itie iga uchiga iga noere uchiga amagora ataiyo ne bigoti na babire no motu bona marionya yaro naare ebekire yani gakauswa engoke yawe yasirete bona akayingusa kurwararia Eunice kabono okay si yachitirinde kubekwa tochibiri pastor virusi bibya bwatu muchanda ande bayirire ngoke bachire konyebekere bintu bae bona nainde litukeli bano akanyingusa gante byabantaba mbagosabere timaya batageti ororo buya bwao n'abana bao mbaigwete byamuna konyo korigeria abana bao bagende skuru no mwana uri omana nakore skuru batageti anyore beso mwirire university batageti noyo narachi gukore college ya Yesu kwa moirete kamutai pastor mbekera masabanya sakoro gwanja kwaye Nyasaye asokia babisa babatansa timaya bona kamanya gonte bigenda uri gichiri bubere toiche bakanka abuto beke kinga yomochi okay bona erinde nari nachete ande nkabera matuka 3 ari eri na igwete bobenga akira mu muromi ntesimi ende ngachaga iga ona nachetega iga timbwati marembe utuko na mugaso tindi korara tindanyora bakonyi bono ngosaba oyo manyita asa bakonyi bore na bakonda gochiarara gose Yesu nankonye ndende abana bane nche konya nkorigeria abana bane bono ndetaiyo bona abana bande na babale isikabu oyure 8 no oyure 6 chibesa chiambolire bona ikina abwate gyonsi ipina oni rinjera teyo nankaga igaso muibori one mbabwati kende one michando nare yingenderete gwetera pole sana oyo mintu Eunice asing'encho buruire n'obobe ometekero urwarete otari gosoko chikwirigeri gosorigeria abana bao nigeko bigasi enko nandi giko komenta kurwara akiri bono rocha machibu bado nigagoteba akarana kwana na Fred oyo uri mu muromi no yo kuna gwatoro gokonyire sana nando genderete ko baro rasore niga aene kirenga machibu kurunya gitari bagoteba still muchando ndetuyo aino genetenga kero kendo kurwara okukwao kero kende mwanya bante swete ime bona nabonko egena seng'encho natemire kwenda kirenya gitari nabo muntu akagoteigana nyagitari getoche kigwe onye scanning nakore irugento nkeyo ntarakorerwa bona gento ndegenere oroche ng'itinja ng'ichere nyagotarire tukuguru ngabekerwe bokima engoko yane yasirire nande yachire gotoka nereria nebintu ebyoroche bigotara omobere onye ndiri boro burwire bwa Nyasaye sinaetire chinyagitari echi kanga kwabwene kango nabwenire nabora agore none chipana tetu konyu alisiko igwete bobokanyeke ono roche bintu bigokwara chinyama bikoira chinyama korwa somobere ono mbibwati omochando igo mbibwati omochando nekirenga wikira bono iga buno uri mwama mumina ngonte byo nkikiagera tukaro bwogo bado ebintu inko chabira somobere goseria abapasta abara gusabira mbia kyake bono mbirakea igantebeti ebintu nebinge birasa omobere igo nkorusibiri bakobeka aria ase ogotamboka naende bairani agantebia ori gichiri bubere ochiche ontebi gose kwanyorire ng'iche mpeke ekinga ase omochi kamotai pastor staiyo ndarusi timbwati ncherende yonsi
Bone rirende nari nakirete mumuro mindesi minkamotebia. Aganta iyo mwana ominto nakinda agokonya na intuga anto bwati kende. Aganta ikanya gusaba Nyasaye korora ndi ndiginjira munango gokonya. Nari eri narwarete bono mono. Echirani nero yachite kondora. Omwana naringa abinyomba okomotebia obwate esimi ya mumuro mwaba Eunice akamotebie kamotebia minyoka bwango Eunice abaire bobe nari bakirete mumuro ominto esimi kero mumuro ominto achete akandigereria agatebia echirani eyu yaya bono inche gento ngokora nkoenda na omwana ominto gochika torore ng'aki togokora ekagera ngacha matukarenga gwakurire kuruocha nachitara misi. Okay. Mpaka rero ego wesire gukore wiki. Naisire gukore wiki. Mona abana bali bagatigarete inkagari nakibakamenyete. Nandi naye kwari kubakore bakirigende. Bana barabuna babamenyete igo. Bana ntabtimbu atinjerende. So bakonyi bwana bwarenge bwaerire. Onde tayo gonkonya. Aboncha ndegete igo. Mumuro yo minto narango chana keresi. Namotebi wo muchando mbwate. Bona ali onde tayo chinale kokole konda. Nasomeria abana. Nabagorere ndagira. Senginjo ne compound yo kambwate timbwate stop. Tubwate asukulima. Senginjo yo muibori yo lenge mako byara arwarete myaka ebere. Tukamonjo kana nichinya gitari. Ingocha turase nyoko byara. Mugakogere. Talgo no ene konda gusenga kiera lego. Onera tantaine. Atantaine azin abongo. Asenginjo kurwara kwao. Skoru munangina ngete kurwara. Bono nabo kamotebi. Oteba sete iyo ndanyore bokonyi. Akagota ali gwatia. Bono rero tali gwatia. Era bono elingane eri igoro y'oburoire bwao. Era karangere kia inkire kieko sena kia goteba igoro y'oburoire bwao. Bono era nkomoteya teba bono na inche nasinyiru ntimbu atikende nkinda akore. Bono ntabu atikende abaibuli bane bagakubaga ntiginta kana. Timbu atikende ndao ninkorwarire. Bamuramu abo bande mbaye yose basubati bamwabo. Basubati bamwabo mbali kwenyara. Abamure barenge babero mu muramo nane mukaya gakwete narebye kore. Ebona. Nabana igona igeme chando nere nkeyo asobwenge. Mechando nero. Omuro yo monane mukaya mwana yagakwa. Na mukaya agakwa. Bana nge yinjerende ntigarete. Igona yo tigarete no mugako. Omuro yo ere no ari tarareta bantu. Mangana makongu buri Eunice nandi ntete turaenda somo timokomoke kero tukwirana urakwanira ke iguru yo gusira kwa nyoko byara singinjo no kwaringa sinkiyo arafu nendo nteinga na kibono bugima opuranete guchimotua nande kero kindu gusaba ora atware guchaso muligereria Ndizi TV egere guse nonyore bakonyi bondi wanchu muligereria nigotogendete ko bana Eunice oyo gendete gwetera amange nyogete nga gweteire aya bono Eunice yagonte imbaka yande ngusinyu kwamini kurende asengenchunga nero gwekwanira wikatwegene nga ekiagoteba neke maene nanda maene na igwete bobe asomuberoe tobaise gosuka nkwira na tole asentunde yo moelio asomugano o Eunice kuruga igase ward ya Nyakoe. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Kubwatekana nobonie bwito bwege kigetambe asense mu yebinto by'ogutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower asirigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker,
conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchieta naine. Na bogo tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na inye noti isano nemo isano nesato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiyama naendo mwancho muligereria asentunde ya kabere na ndere yo moelio asali oyo minto Eunice anyariko bakagwitira soguma bwae indi nagenderete ko yaitira na makongo oroche gari nkasobo n'abana gagatigete bwaye garia akende nkiyo bakari kuri agento nkiyo bakari gukora nonyene skuru timayete na kibakari kogenda kuri ndi nabago totebi onye kogenderete kubwati mu rubiro yiga tonyole gwitira se cinchira chia online platforms una Ndizi TV news ensema ya Facebook na baivo YouTube nekero bwate kirengeri kiao otagete kolika naboko gituma gwitira se namba yesimi eyo konya gwita gabo ase TV yao keroke naye kwa Nayaeteire buna ya Eunice aboko ndangeri ingiche togendere gusanga asengencho bugimobono gukwana egere gintu kirasomo yo kyanyarkoba gekoera kwanyarkoba gutuka igo karibu sana na inde Eunice abana bakaribu kapiga abanyene skuru na kibako genda skuru ero muchando Oti wakira abali mwesimi n'abataye muchando bantaye buno boli motorwariti asali abana gochaka abana banyakolera bantaye mama nyandiri kwabwenete kango ntwasoma nakibana takokora twende skuru n'abataye abana banagenda nyasange gorale njira mbwene mbasomi bagoika naende baseliwa ngachanganya wale mata muyende kamatayi mata muntenenera abana abo ituke oli manyasa nambwe nitalinje ngo takorwale myaka yonse nsomi abana bane senginjo inje nasometa mambiyende na inje nchakabo muntu kaenda kabasabira libaga bakaende wiki yemo na inde bagaseliwa egaikali itukoli amatemu gata imada mugaki bararera mabera baende mbakora matemuka aba bachite bagakora matemu mwana uyule itina babete namba yemo no yule CPC yule 6 na babete nara namba 2 kai abana bangaini alafu bono abana bayo gona rwatebe to korete standard 8 nandi naro korete form 4 yo korete form 4 na itete bija nandi na kiumo roberete nonye koigwete bo umwana uyu akorete natakeire kwenda nonye ne college umwaka uyu akora bono timbwati besa abana barachikase ni cyaba kiri naruko kikamutairi bagora atwale birangera ryo twale cyalisa njunya gatabasiga iga oyo iga akorete itikonyotike iri umwaka oyomo aenderenda akora matemu wayalingi ale gasomera Bana bana sabe turende chibesa chamatemu 10,000 na attachment 10,000 igo yokorete itikwa muirete wiring ogaiko gasaba chibesa cha attachment na matemu ne fino amenyete ime chikambora agante imama tigambera isiko oyo monene kagukora nero ore bobo chongirani bono oyo monene no mwako yasogete nyaruka bono kanyana rina tebire nyasanga nchiro yo ndaira nere ndachiko kore ko sinya gukora kagasi bono na inche na arwarire no mwana uyinero ore standard nero nabwato muchando muchando ore na kinoro muchando kurwo mwako uri angete kurwara ago ikogire konge akabunga hi oyo no uri ukarwarire gwanta eti kururiri tangani gose nero yu muchando uri tonya koera totebe bono nemiti enyebera ari bya kurwo mwako uria bono lakini nenda sense mo yesukuru nyasango charo mokonya na bakomenya isiko none miti ando endo kora buya ando eta
Bono nkwari goteba iguru ya umugako gutwari birengerero iguru ya mamu mwabo nkikia muberete mpaka gacha gusira nararia yaiterete nkwari goteba mamu mwabo angete kurwara 2019 akang'ea kobanga n'omuntu ogosireri gwakiri orusi chianga umanya gocha mwane tabegeti yanga agachakanya koba igonganya komoira nyagitari egaika bono rituko erimo akorara buisiko iga ong'ea korera komobori ng'aki gweta ntebi yaya bono egaika erengakia yemo kaboke kemambia agachigouta omwana ono oyo omomura oyo kabera agochiko morigereria kominyoka gonte ng'a mama baba are gouta omorero ogwa omonu ochire gochimoina abogeka ngaminyoka ngakura abanto bagacha tokamoira nyagitari kamoiki nyagitari akaegwa amariogo ngatebi goborwaire mboyo kero natebi goborwaire mboyo nkamoreta kero namoreta tukabera nkagabu kero twakoremeti enyebere nerari buya bono agasoa kurwara mono gasoa bono echabu yaya akori kang'ea kori echabu yaya akobeka na ndori gakobeka ong'ea kooma inse iga enyomba gaika bono akamenta bono esaiti eya akonyegerigwa koba gogokabimba n'okogoro kero abimba n'okogoro tokamoira aramu nyagitari kero twamoira ogachekigwa igo naye norwarete nonye gokonya komoira nyagitari egasinya tokamoira nyangena agakorerwa scanning ya omotu togatumwa rifaro kero twatumwa gekaba morigi 1600 tokaonia omogondo tokamoira kero twamoira togatebiwa bono mokogenda korwa bono ewiki eyemo moirane tocha komokorera operation bono kero twairania omong'ina oyo tari gotara tari gokora kende gionsi lakini okomogororokia iga omoisaransi okomobekera endagera moni yaiteka gochia esaiti eyemo iga eki gekairera agacha agasira bono omochando oyi norore ndere omoitete bono aya buna twaikire iga ekero torigeti gochigokora bono endagera ngwetere nkoigwa kwari endagera gose okoigwa nande kwaruka bono nabo ngoika naigwa ng'igotete chinsa chinde nabo ngoiku naika naigwa inde enchara chinsa chinde nabo nkorora egento naigwa nkogaragariwa getarasoa bono nabo egoika chinsa chinde nyore ritunda riroronyitire amache enyu amache aro nabo nkonyara konywa kegoika endagera nabo ngotakuna kegoika nanyora terigotirimboka lakini natema namera nonye nkabere gwateba ng'a nkoigwa ore ekero gotakuri endagera nkoigwa ore enseme bobe aiga bono nkoigwa nsibire nkoigwa egento kegocha kianyageri giansiba bokong'u buna orasibe nengori okong'uswa nagaiga ebigoti okong'uswa bono ekero nakunire muna bono ngokunaiga nkoigwa ebinto ebi bigotonya gochinda biatirimboka muna ngonya gokunaiga buna onya gokunaiga still noigwete ng'a ebinto ngotirimboka bire ngotirimboka bire muna ngokunaiga oroga iga omotu muna ngokunaiga etuki muna ngobangusa gochi motu aa ngoigwa etuki egotenena bono muna egotenena nkoirani iga gochi maega ebinto ebi bono ebikonya gotirimboka gocha ebigoti biatirimboka gochia omogongo gocha iga Hai, pole sana Eunice, Nyasaye nachancha obwene kero kende amagani ago naro obwate oragani gokwana nabarigereria gose abantu begetaseni kia Ndizi TV bali bakurigeretie bagenderete kurigereria omorobiri oyo iga nkiora abatebyo kogani kwao kabisa korikorwa enkoro yawe ime onde naro oragani gocha gokonya onde naro oragani kwenda korora nonye n'abana bawo nje ning'anchete inganeti oyo ogwancha gonkonya nkonye andorera amabera n'omochando oyo ekero ochete na inche namanyete oyo oranche kondorera amabera nkonye Nyasaye nabo akomoseseni no inche kindega iga noe kinkorara nkorengereria abana bane nkibari na kibaboka muno oringatigete okarwarete n'omomura naro oyu nagotebia
oyo kabere oyo kurete standard nere na kirwe seminare na arwarite egento kimuna asta nere ga igenkor igo kugani kwa ngocha saba ligiriria eyo kugani kwa nengo basaba abaligiriri ba minto bali bandorire baroche muchando oyo Nayaeteire bali babwata amabera na babagonkonya senginjo timbwati njerende yonsi seito gaiga tobwati kende bakonyi mboyo nabona timbwati kende gento mbwate ne compound yoka ne nyumba enamba yesimi montaraga niko gwakiraga mbe naye naboko bali namba yesimi bone simiero yane esalegete oyo bwate no mumurono bwate eyane yasalegete erie karona irete mwana nyagitari egakiranje ekaera omumurono bwate usina botora tumeke nonye ya Fred mumuromino nonye maeto mutu gosa nchiko masaba baadaye nabaguko tiga nchiko masaba baadaye ngikirike ko moyo oigenete iga nonye nga story yawo gosomuga nogo nigoko noyubugo ito moyo kuigunga no tasaba lakini ayogendete goteba Nyasaye ngoika na inyora sinya sandu sirikoro na arengo amoka paka na ikeire iga narengereria emechando Nayaeteire nabeka marunse keronde inchebieka narira Nyasaye nataiyo mone none naye gwantongete nayo mato bugima bwane amona none nagosaba ondendere bugima bwane saitani tabwate mamuraka gocha sende amanya gotaiyo mone none rora sintigete abana bane mone none tontigo nginyora ase gitabu kyobogima nando inyora abana bane tobatiga obakonya mone none nonya saitani kandi getibororo na abana bane amone none ororoka na ase nkeri yane yemechando igona ase nginju Nyasaye ndete gukurwanirira nonye kwigwete bobe nakieko gerubwa tukwiye na asali kero kende mbali skali bagwetera makongu buna ya Eunice barusirio moyo kabisa abandi batagete nonye no kwengenta bengente engane ye moyo kuchia sibale ubao moyo nonye kurwarite bana njegento ndatebye bali bandoche munango kwana omuntu oragokonye Nyasaye omuntu tayora agokonye mechando ne mengo muntu gwetera kero ko murangiri Nyasaye tagogotiga nonye no gotera nkore kwa Nyansara kogoteba murangiri Yesu nere nago itabere nakobwere emechando igo kobegete imani esi Nyasaye naboko bwana munanjeri nanda nyagitari chusi naba naroche tinkoirana lakini ekero naigete nkaranste kero kia nyagitari ngateba mone none ondororokanire ng'irane gochinka kindo omogima nandi nabo nairanete kindo omogima korwa Jumapili mpaka bono iga ning'enderete komusaba Nyasaye mbia mono asante mbia mono Eunice ase okwira chingaki chiao na gotokwanera oroche togakwana naye wiki eri yaerete nandi rero nachire bakande twakwanire Nyasaye tigagendere gokobwenia ase chinguru chiae nochoba omogima nandi oira nokora ebinto biao buna abasubati bande asante wekera bomanchi omorigereria notogwikera omoerio bumorobiri iga Nayaeteire oyo minto Eunice naganetio bokonyi bwao nere ogochandikira abana be amati yaye gusaba abana bae kurinde bono gatakonyara asingincho no moroirare andi naigwete bobe namba yesimi ngosaba ndi momoro mwabokoro kwa Fred Ratemo agerenye beke ga bwekeroganetio gukwana nere nabo gukwana directly ochiase Fred Ratemo oyori momoro mwabo oyo koigwako na gukwana momoro minto wekachinga kichinde naendo mwancho murigereria asomoro belionga buno yoiga ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita andi botambe bagoteba koramaya ogende bu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abaligiriria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira
ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende Nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakinikirundekerene negokurengera chibiche chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Kubwatekana nobonye boito bwege kigetambe asensemo yebinto byogo tumekistima nigo ya enekigo buna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya Light Tower asirigurianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches. Neji socket chechingencho chonsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechisemo chietanaine. Nabogo tutarira ime yomucho Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sinikene gechigari. Gosio to akirisime